Syalom man bandu kerina kekelengen kami, ngawani perpulungen GBKP Runggun Balikpapan. Uga beritandu, itotoken kami kam kerina lit i bas kejuah-juahen. Enggo lit lebih kurang 4 minggu si bentasi, arahan pemerintah maka kerina kegiatan, subuk erlajar, erdahin, ras erkebaktin ilakoken i rumahta sekalak-sekalak. Uga penggejapenta. Mbelin kal pengharapan kami, kam tetap lit i bas semangat ras kesetian ngelakoken kerina enda i tengah jabu, khususna kebaktin-kebaktinta. Gelah arah si e kita tetap megegeh i bas kiniteken ndalani situasi si la bagi ukur enda. Minggu enda bapa nande turang ras senina, sikataken bujur man Tuhan. Kita itaruhkenNa i bas minggu-minggu peringeten kerna perbahanen Tuhan si mbelin man banta, e me minggu rangkaian Paskah. Bagi biasana situhuna minggu-minggu enda me kita enggo sibuk erbahan persikapen kerna perayaan gerejawi. Ibenaken Kamis si Badia, Jumat si Mbelin, Sabtu Pengarapen, bage ka pe kari i bas kebaktin Paskah. Tapi situasi si la biasa enda memang mengharuskan kita tetap i rumah. Tapi ula min e erbahanca urak semangatta nginget perbahanen Tuhan si mbelin arah Yesus Kristus e. E maka si jadi salah sada tanda penjemba man banta. Tema PJJ si sendah mabai kita i bas perenungen, uga kin kita ngasup ndalani nggeluh si mbaru i bas Kristus. Mari sibuka lebe bahan perenungenta si terbuat arah Roma 8 ayat 9 seh 11. Adi lit Pustaka Si Badia i rumahta sekalak-sekalak, mari sibuka, i jenda nari kari iogeken kami radu ras siikuti. Kata Dibata man banta, "Kam labo nggeluh rikutken sura-sura ukur manusia, tapi kam nggeluh rikutken sura-sura Kesah, adi tuhu kin Kesah Dibata ringan i bas kam. Kalak si la lit Kesah Kristus i bas ia, la ia sikerajangen Kristus. Tapi adi Kristus ringan i bas kam, maka amin pe arus gia kulandu mate erkiteken dosa, tendindu nggeluh kap erkiteken Dibata enggo ngerembakken kam kempak diriNa. Adi Kesah Dibata si enggo mpekeke Yesus i bas si mate nari ringan i bas kam, maka Dibata si enggo mpekeke Kristus i bas si mate nari e, la banci lang mereken nggeluh si mbaru man kulandu si arus mate e, arah KesahNa si ringan i bas kam e." Bapa nande turang ras senina, kidekah enda kita me si igelari sebagai anak-anak Dibata. Sekalak Kristen, ajar-ajar Tuhan si ngikutken kai si ngena ate Yesus Kristus. Tapi uga nge sedekah enda pemahamenta, pengangkanta, ras pe pendalankenta kerna erti kegeluhen si mbaru. Jadi baru itu adalah satu hal yang tidak mudah. Jadi baru adalah perjuangan yang penuh dengan tantangan. Karena walaupun hal yang baru itu identik dengan sesuatu keadaan yang menyenangkan, sebenarnya tidak selalu memberi jaminan mudah dilakukan, mudah dijalani. Kenapa? Karena menjalani sesuatu hal yang baru itu harus ada pengorbanan. Kita harus meninggalkan zona nyaman kita, mengekang keinginan diri untuk mengingat masa-masa yang lama, meninggalkan hal-hal yang tidak baik, mengevaluasi diri untuk mencapai suatu pembaruan. Khususna adi kita ngerana kerna kegeluhen erkiniteken man Jesus. I je, i bas si mbaru e, lit karya, lit perbahanen Dibata guna mempelimbarui kegeluhen manusia si dem alu dosa. Kita diberikan kesempatan untuk menikmati suatu hal yang baru di dalam Tuhan. Sieteh maka ulih dosa e me kematen, maut. Tapi perbahanen Kristus man gunanta enggo nebusi kerina e, maka si harusna kita nanggung ukumen enggo ijaminina, enggo itebusina. Jesus e kap si itandai kita sebagai Dibata si nggit menderita, menanggung ukumen. Bage ka pe man gunanta Ia nggit ngelewati kerinana, kerna atena kita la mate, gelahna kita ndatken keterkelinen. Kegeluhenta si mbaru i bas Kristus, kerna Jesus kang si mereken diriNa man gunanta. Em si ikataken maka hal si mbaru e butuh pengorbanan. Hal yang baru di dalam Kristus adalah pengorbanan Kristus untuk kita. Gundari seh penungkunen e man banta, bapa nande turang ras senina, Yesus enggo reh arah keleng ate Dibata e, enggo nggit mereken penebusen si mbelin gelah kita terkelin. Uga responta? Jangan-jangan kita menjadikan semua itu sia-sia, hanya karena kita sendiri pun tidak mau mengorbankan diri kita, mematikan keinginan daging kita, sura-sura ras biak kedoninta, gelahna kita banci ersada nggeluh i bas kegeluhen si mbaru ras Kristus. Sada perenungen man banta enggo ipeseh Paulus ndai bagi kai si pesehna ku perpulungen Roma. I ja ia mereken pengajaren ras persinget maka si tuhuna kerina kita anak-anak Dibata. Aku, kam enggo ndatken keselamaten. Lanai lit ukumen kerna dosa-dosanta. Harusna penggejapenta enda seri bagi penggejapen kalak si ndatken kemenangen. Me pernah kin kita ngidah ntah pe ngejapken memenangken suatu pertandingan? Pasti meriah kal siakap ari. Bage ka me keriahen ukurta arusna, sabap Yesus enggo nebusi kita. Lebih kang me aturna asang si e. Engkai, adi menang kam bas lomba, e me kerna kam erjuang i je. Wajar kam ermeriah ukur, sabap em ulih usaha. Tapi keterkelinen ntah pe keselamaten si bereken Jesus e, suatu anugerah si aturna ndai kita la metunggung, si aturna ndai kita la atan, tapi ipetunggungken janah ipeatanken Dibata ndatken keterkelinen. E maka perbahanenna e la banci igelari alu kai pe, ya, sabap ibereken pembebasen man banta arah ukumen dosa. Em arah Kristus si enggo mate man gunanta ndai. Keselamaten iberekenNa gelah kita banci ndalani kegeluhen si mbaru, labo kerna usahanta bapa nande turang ras senina, tapi kerna keleng ate Tuhan man banta, la atena kita bene. Uga kin kegeluhen si mbaru rikutken kai si isuratken Paulus bas kitab Roma enda ndai? Lit dua karakter jelma si isuratken Paulus, si pemena lebe, uga perbandingen kalak si la nggeluh i bas sura-sura, si nggeluh i bas sura-sura manusia atau kedagingen. Si peduaken, kalak si nggeluh i bas kuasa Kesah, ya. Siapai nge kita? Lit kap tandana i bas Roma 8 ayat 9 seh 11 ndai. Adi kam ikataken i jenda nggeluh rikutken sura-sura ukur manusia, la banci ngena ate Dibata ibahanna. Mari sioge i bas ayat 8. Ya, janah kuasa Kesah la lit i bas dirina. Janah la kap lit tandana kita sikerajangen Kristus. Biasana kalak si ndalanken kegeluhen rikutken sura-sura manusia enda, biasana kita mpepuasken diri i bas dosa. Sieteh maka em la ngena ate Dibata, tapi meriah denga lalap siakap ndalankenca. Keriahenta enda nge si pejangjang, ngukurken kepentingan dirinta jine. La pernah kita nggit ndalanken kai si ngena ate Tuhan, amin gia enggo sieteh maka e mabai kita ku bas kematen. Buah-buah kedagingen bagi kai si suratken Paulus bas Galati 5. Tapi sebalikna, bapa nande turang ras senina, adi kalak nggeluh i bas kuasa Kesah, ikataken ndai, ia nggeluh rikutken sura-sura Kesah si ringan i bas ia, ia jadi sikerajangen Kristus kap. Contohna kai? Nggit kita erbuahken kegeluhen si keleng ate. Nggit kita ngalami salah. Nggit kita nggeluh bagi si ngena ate Tuhan. Ya, lit pendewasaan kiniteken i je, pengekangen sura-sura dagingta. Nah, enda me salah sada indikator yang menunjukkan bahwa kehidupan kita memang betul-betul dipenuhi oleh Roh Allah. Roh Allah mau diam di dalam kita. Lanai sura-suranta ngenca si pedalan, ya, i bas kerina bagin kegeluhenta. Karena ada kuasa Kristus di situ yang memberikan pengaruh dalam seluruh lini hidup kita. Cara kita berpikir, cara kita berbicara, cara kita melakukan sesuatu yang baik, bukan hanya untuk diri kita, tapi juga untuk orang-orang di sekitar kita dalam pemberitaan firman Tuhan. Sabap kita enggo sikerajangen Kristus, jadi seluruh aspek hidup kita adalah milik Kristus. Lit si ndalanken dosa dibandingken nggeluh ndai yang berkenan di hadapan Tuhan. Dua enda ndai si contohken Paulus e berlawanan ia. La banci sidalanken kegeluhen erkiniteken e sungsungen, ya. Sekali jadi kita ndalanken si ngena ate Dibata. Sekali jadi sura-suranta ka si pejangjang. Tentu em la banci. Mustahillah kita mengikuti hukum daging kita, keinginan manusia kita, dan sekali jalan dengan pimpinan roh pada saat yang bersamaan. Itu tidak mungkin, ya. Seri katana bagi, bayangkenndu kam lit uisndu mbaru, ya, mejile, merim, metunggung kel ipake. Nah, kenca enggo pakendu, maka lapisindu kang alu uis si enggo melket, janah mbau ka, merigat ka pe i ja i je, bage. Kenca si e, berkat kam ku tiga. Tentu me lanai kap teridah payo kai si lakokenndu enda. Adi kin kuasa kesah ringan i bas kita, maka talukenlah kuasa ntah pe sura-sura ukur manusianta ndai, nina Paulus. Adi sidalanken sura-sura manusia, tentu la ngena ate Dibata, janah kuasa kesah e pe la nggit ringan i je, la nggit ia tading, adi sipejangjang ukur manusianta. Ya, i bas ayat 10 ndai pe Paulus ngatakenca, Kristus si ringan i bas kam mereken jaminen maka amin pe kulandu mate erkiteken dosa, tendindu nggeluh kap erkiteken Dibata ngerembakken diriNa kempak kam. Ya, berarti ada satu kekuatan untuk kita bisa meninggalkan sura-sura kedagingenta ndai. Ipegegehi Dibata kita si enggo ngerembakken diriNa man banta, gelah kita ndatken kemenangen bas Kristus. Seri bagi nanamna kula si mate nina ndai. Mberat, mesui, la mesukah, ya, tapi karena Tuhan yang datang memberikan dirinya bagi kita, kita diperkenankan beroleh kekuatan, mau mengalahkan sura-sura dagingta ndai, memateken kai si la ngena ate Dibata ndai. Ayat 11 pe katakenna ndai, maka kuasa kesah Dibata e enggo mpekeke Yesus i bas si mate nari. Itu adalah suatu karya Tuhan yang besar. Jadi, seperti itulah kita pun dibangkitkan bersama dengan Kristus dari hal-hal yang tidak mengena di hadapan Tuhan tadi untuk mendapatkan kehidupan yang baru. Ya, kita ipengasup nggeluh rikutken aturen Dibata, nggeluh i bas cara si mbaru. Janah uga kin carana gelah kita banci ndalanken kegeluhen rikutken sura-sura Dibata? Harus lebe kita mate sikap nggeluh si male e, ya, labo mate secara fisik, tapi kita harus meninggalkan perbahan si ndekah, igantiken alu sura-sura kesah, gelah banci kita tetap ngerembakken diri ras Dibata. Sikap nggeluh si mbaru e me, ya, memang bagi katanta ndai la mesukah ngelawansa. E maka, dua hal si iakap kami penting jadi sada modalta guna ndalanken bagi si ngena ate Tuhan, rikutken temanta pe ndai ngataken geluh si mbaru i bas Kristus. Si pemena lebe, mari sipetetap ukurta. Sitandai lebe kai kin si mehuli ntah pe ulihna i bas kita ngerembakken diri ras Tuhan e. Tentu Tuhan sendiri akan memimpin kita, mpetetap ukurta, memberikan kepada kita kekuatan untuk bisa menetapkan hati kita bahwa hanya mengikut Tuhan kita bisa mendapatkan keselamatan. Nah, ini poin penting sehingga kita la jadi kalak si sungsungen ninta ndai. Ya, kadang-kadang kita mencong ke kiri, mencong ke kanan dalam mengikut Tuhan. Apa yang kita mau, yang kita jalankan, labo bage kepeken, bapa nande turang senina. E maka adi nggit kita nggeluh baru i bas Kristus, si pemena lebe petetap ukurta. Mindo gegeh man Dibata. Si peduaken, nggit mengevaluasi diri. Nah, cara orang mengevaluasi diri adalah erpalasken kata Dibata tentuna. Ya, labo, ya, gua nina kalak atau kai si iakap kita pas saja. Nah, ada satu patron, ada satu dasar, yaitu bagaimana Tuhan menginginkan kita untuk menjalankan sesuai dengan perintah-Nya. E maka mengevaluasi diri enda perlu kal man banta. Sue ras si ngena ate Dibata si kudalanken e ntah lang. Ngena ate Dibata si kubelasken e ntah lang. Kira-kira Tuhan itu senang tidak dengan apa yang kufikirkan? Amin gia kalak la tehna, Dibata me tehna. E maka, mari kita mengevaluasi diri. Sieteh sura-sura Dibata arah kai? Arah relasinta ras Ia. Ya, semakin kita dekat, semakin kita cinta dengan apa yang Tuhan inginkan bagi kita, maka kita pun tahu apa yang harus kita evaluasi, apa yang harus kita sipekena-kena kang i bas kegeluhenta. Uga kin harusna sindalanken rikutken si ngena ate Tuhan. Yesuslah teladan kita, Yesuslah usihenta, gelah bagi Ia kang setia seh matena, Ia ndalanken bagi si ngena ate Tuhan. Bage ka min kita, bapa nande turang ras senina. Nggeluh kita tetap i bas Kristus, sidatken pengangkan pengertin geluh si mbaru, nggit kita mpetetap ukur, nggit kita mengevaluasi diri, sehingga setiap hari kita dibaharui di dalam Tuhan. Ya, la pernah isimbak Yesus sura-sura Dibata, bage ka me aturna kita sebagai pengikut Kristus e. Sipeseh, sidalanken, siangkai kerina si nisuraken Tuhan e bas kegeluhenta. I bas minggu-minggu enda me kita memperingati rangkaian pelaksanaan kegiatan kerna perbahanen Tuhan si mbelin ndai. Benaken kari Kamis si Badia. Kai kin ertina Kamis si Badia? Adi sinin i bas Pustaka Si Badia, e me sada perayaan i ja sope Yesus bengket ku bas kiniseran, Ia nadingken leben usihen kekelengenNa man kerina ajar-ajar. Nggit Ia mpeteruk ukurna ngelai, i bas ngelakoken lakon persadan raduken kerina ajar-ajar, Ia nggit murihi nahe ajar-ajarNa. Ia nggit mereken lambang, maka e me kulangKu, e me darahKu si enggo ipesikap guna mereken pelimbarui kegeluhen man bandu kerina. Sekalak suruh-suruhen Tuhan, em tandana enggo icidahken Tuhan arah Kamis si Badia si peringeti kita, lit kininggiten ngelai, mpeteruk ukurta sebagai ajaren man kerina pengikut-pengikut Kristus seh ka pe man banta i bas wari si sendah. Bage ka pe Jumat si Mbelin, kenca Yesus enggo mempersiapken diri ras kerina ajar-ajar, Jumat si Mbelin e me peringaten kematen Tuhan Yesus i kayu persilang. I jenda me itahankenNa kiniseran si mesuina gelah lit kesedaren manusia, maka manusia e nge si harusna iukum, erdosa kita. Tapi icidahken Tuhan kuasa kemulian Dibata. Paksa kematenNa enda ndai icidahken Dibata nge, maka ise kin si tuhuna si mate? E me Yesus, Anak Dibata. E maka Pustaka Si Badianta suratken i je, paksa Yesus mate i kayu persilang, kire-kire Rumah Pertoton merigat, taneh linuren, uruk batu kuburen kerina talang, em ncidahken uga kuasa Dibata enggo mereken tanda Yesus AnakNa e mate man gunanta. Janah masuk ka kita ku bas Sabtu Pengarapen, i ja kenca Yesus mate e, lit denga ka wari i ja kita merenungken sada pengarapen si mbaru. Maka seh pagi paksana, Tuhan pe mereken sada tanda kegeluhenta e la itadingkenNa. Kegeluhenta e tetap i bas pengarapen. Maka kuasa Dibata menjamini kegeluhenta i bas naluken kematen e. Maka seh kita ku bas peringatan Paskah, i je me wari kemenangenta, sabap Yesus enggo keke tuhu-tuhu i bas kematen nari, naluken kerina e man gunanta. Bapa nande turang ras senina, rangkaian-rangkaian Paskah si kataken kita ndai benaken i bas Kamis si Badia, bage pe Jumat si Mbelin, Sabtu Pengharapen ras perayaan Paskah. Tentuna kerna wabah sakit pinakit si lit i sekelewetta gundari, la banci e kerina ilakoken kita bagi biasana, bagi tahun-tahun si aturna e menjadi sada perayaan mbelin i bas kekristenen. Tapi amin gia bage bapa nande turang ras senina, si tuhuna bagi kata kami ndai arah lebe, enda kerina la ngurangi semangatta berpaskah. Ya, karena Paskah tanpa telur Paskah pe si tuhuna tetap mereken persinget man banta uga kegeluhen si mbaru e idatken kita adi ngerembakken diri ras Kristus. E maka, amin gia paksa si sangana la bagi ukur e, ula labuh kita, ula kita mbiar, ula kita terpengaruh i bas perubahan-perubahan, mungkin kebiarenta kerna kesehatan, secara ekonomi pe memang harus sigejapken kerina kita ndatken ulih arah mewabahna sakit pinakit enda. Tapi amin gia bage bapa nande turang senina, arah rangkaian Paskah enda sada bentuk maka kita nggit nggeluh si mbaru i bas Kristus, mediate kita nandangi sekelewetta, banci kita tetap taat nandangi perentah, rikut ka pe kita sikeleng-kelengen. Jadi ula kari i bas kerina si terjadi sekelewetta, enggo kita pejangjang dirinta, ukurta, ras pe hanya mementingkan keselamatan ataupun pengertian man dirinta saja. Tapi mari sinin, alu rangkaian Paskah enda pe, tetap kita ngasup nehken bagin kekelengenta. La kita erbana-bana, tapi arah persadanta i tengah-tengah gereja amin gia la kita banci sidahen, ntah pe sijabaten tan, tapi tetap kita ngasup ncidahken kekelengen, saling mendoakan, saling menguatkan, maka tuhu-tuhu bas penggejapenta Paskah tahun 2020 enda, la sitik pe ngurangi kinitekenta, maka selain Tuhan, labo lit geluh si mbaru si banci sidatken i bas kegeluhenta, adi siniarapken gegeh i bas doni enda. E maka bapa nande turang ras senina, selamat menjalankan rangkaian Paskah i bas jabunta sekalak-sekalak, tutus ras setia ateta bagi kai si iteladanken Tuhan Yesus man banta guna jadi usihen, bage ka pe keriahen ukur pe turah i bas kita nginget-nginget perbahanen Tuhan si mbelin. Dibata si masu-masu.